Menteri Ketenat Puli Putih urakam isangmah negasngi oleh Shimbenta haga program ban pensyai katukat nekijing donkam jong ke projek kebala ai kerteng ke Lawei. Don Bosco College Kliriat East Janta Hills ke badai ke Sienjam ke bertemu ban ai kelat yaki kena ban yo ekijing nang jingtip haga badai bat ke kor digital kamtam haki Thain Nongkyndong. Lawan bain Shimbenta langru ya haga nega program dah ke MLA ke Sutengah Saipung ikong Santa Mary Shela bat unong aibut Ketenat Puli Putih uba HM Shang Peliang. Agar nega sengi ki nong syak khot ngobha kila ai burom ru ya ki kendai ngut ki nong hikai ringkat ki tiar sa ken mau. Lasam ru ya ki khusnam shalai teli ki Skul ki bela pentrekam ya ka Lawei project. In last 1 year and 2 years, the development of such technology, IT learning, digital learning, all this has equally response to the morality that was down during COVID-19. KHASI